Good night, mami. Love you. Diyan. Nana? Dito ko. Diyan ko. Night, night, Chan. Night. Night, tulog ka na. I love you, Daddy. Love I love you, Sebastian. Mommy. Love you si mami. Huwag na, sige na, mag-sleep ka na. Good night. Good night. Good night. Good Good night. night. Kanan. Paano? Turo mo si Daddy. Close ang eyes ka na. Oh, close mo yung eyes mo, Close ko ganun, na. Daddy. Close ko na yung eyes ko. Tapos, Tulog na. Sleep. paano mag-sleep? Nakataas kamay? Close kamay. Tulog na kami. Ang asim. Ang asim naman. Iyo, asim. Sinigang, ulam. Iyo. O, mag-sleep na kayo. Sleep na dyan. Water ko. Please. Water mo daw, mami. Please. Marunong yan kumuha. Please, mami.